Evet, elimizde bir tane Seagate ES3 ST4000DX 4 TB'lık bir disk var. Bu da arızalı. Bir bakalım arızasının ne olduğuna bakalım öncelikle. Elektrik verelim. Disk çalışıyor. Evet, ara ara tık tık atmalar yapıyor. Bunun ciddi bir problemi yok gibi. Fakat yine okumada sorun var gibi sanki. Aygıt yöneticisinden disk 4 TB olarak gözüküyor. Ama aygıt yöneticisine baktığımızda 2 TB olarak gözüküyor. Şu anda bunu bir sıfırlayacağız. Şu kısmı silelim. Evet. Sildikten sonra normal boyutunu görüyoruz diskin. Diskimiz bu. Şu özelliklerine bakalım. Western Digital DX modelini görmüş. Evet, Western Digital DX USB demiş. Tamam. Şimdi şuradan yeni bir özellikler diyelim öncelikle. Demek demiştim. İlkeler. Tamam. Yeni basit birim diyeceğiz. 1.5-2 TB olarak tam olarak algılamıyor. Diskte yine de bir problem var. 4 TB'lık disk olduğu için. Biz yine bir basit bir şey yapalım. Diski gördü. Biçimlendiriyor şu anda. Diskimiz bu. Diski biçimlendirdi. J olarak diskimizi görüyoruz şu anda. J diski. J diskimiz şurası, evet. Şuradan toplam kapasitemiz 1.67. Evet, bu diskte bir anormallik var ama. Bu disk için genel bir tarama yapacağız. Şurada normal HD Sentinel disk programını açalım. Evet, Hard Disk Sentinel programından bakıyoruz diskimize. 168.78 GB olarak görüyor. Yani diskin neden böyle geliyor onu da çözmemiz lazım. Her şey normal sanki. 4 TB'lık diski 2 TB'dan daha az görüyor. ...16 kafalı... ...63 sektörden oluşuyor. Total sektör... Okuma hızı